Okay, how are you today? Fine, Miss. Fine. Okay, thank you. Well, welcome back to English class with me. And then maybe this is our last meeting for uh, online learning atau PJJ. Ya, mungkin nanti you are going to have directly class again. Even you having iftar walaupun menjalani puasa, kalau dengar-dengar beritanya kalian akan turun lagi ke sekolah. Okay. For today, we are going to have some activities. First one, ada beberapa aktivitas kita hari ini. First one, reviewing. Kita mereview dulu materi our last topic, ya. Apa materi kita minggu kemarin? Tentang? Narrative. Okay, thank you Mulyani, narrative text. And then after that, I will give you information about your next assignment. Nanti saya kasih informasi tentang tugas, tapi ini group assignment ya, tugas kelompok, tapi nanti kumpulnya cuma informationnya dulu, dan kalian bisa nanti mencatat ya, write or get screenshot ya, what I have shown yang saya tunjukkan nanti. And then after that you are going to have a quiz, quiz melalui quizzes nanti. Okay, for today, first session, we are going to have a reviewing, activity, aktivitas mereview materi kita. I will show slide-nya. Saya tetap kasih lihat slide-nya ya. Mungkin belum ada yang terlewat atau apa. So melalui aktivitas reviewing ini, you can read dapat membaca dari slide yang saya sampaikan. I give you question and then you answer my question and I will give you score for anyone who take part. Saya kasih nilai plus untuk Anda yang menjawab pertanyaan saya, ya. Okay, do you understand what I mean? Yes ya. Saya kasih pertanyaan tentang naratif ini, ya. Walaupun cuma membaca saja, ya setidaknya anggap aja ini activity reading kalian juga, and then you comprehend lagi, memahami more about narrative text. Karena dengan cara mengulang, kalian kembali mengingat, dan itu salah satu cara pembelajaran juga ya. Well, for the first narrative text, what is the definition of narrative text? Who wants to try? Siapa yang mau coba? Before I point you, sebelum saya tunjuk. Victoria, Miss. Okay, Victoria, please. What is narrative text? Definition of narrative text is an imaginative story to entertain people. Okay. If I need the definition in Indonesia, could you give the main point? Apa itu narrative text dalam bahasa? Masih Victoria. Victoria. Text, Narrative text itu adalah sebuah cerita imajinatif yang mana dibuat untuk menghibur orang lain sebagai pembacanya. Okay, very good, thank you. I'll give you plus score ya. Yang lain juga silakan. Next, the purpose or social function of narrative text. Please, who wants to try? Siapa yang mau coba? Apa itu purpose, tujuan dari atau fungsi sosial dari narrative text? Okay, if there is no one as a volunteer, I will point you. Coba Olivia. Olive, are you there? You just read Olive, because the slide had been shown to you all. Okay, Olive,
Oke, skip. Fajar. Sudarta. Fajar. Rendai. Ahmad Rendai. Apa itu Yes, Miss. tujuan? Yes, please. Tujuan dari naratif teks. Ya, Rendai. Dalam bahasa Indonesia, Kamis. English first, and after that you can translate it. Is to entertain or to amuse the readers or listeners about the story. Okay, thank you. Do you want to give the translation? Tahu artinya? Apa cukup? Bisa juga, Bu, Miss. Ya, intinya karena pengertiannya adalah untuk menghibur, ya jelas fungsinya atau tujuannya untuk menghibur si pembaca atau pendengar. Next, ya, if you learn about text, you can also find about generic structure of narrative text. Okay, please mention all of them and then give the explanation. Sorry, the explanation. Who wants to try before I find you? Siapa yang mau mencoba? Saya dulu. Lino. Johannes Lino. Yes, Miss. Do you want to? Yes, please. Thank you. Because you raise your hand. Yes, Lino. Generic structure-nya? Of narrative text. Orientation is Yes. about the opening paragraph where the Yes. character, time, or place of the story are Introduce. Yes. I don't know, Miss. Yes. Second one. Come. I don't understand, Miss. Yes. Oh, you don't need to translate it. You just read it. If you cannot translate it. Okay. Second one, complete. Ya, Johannes. Tunggu, Miss. Tunggu bentar. Yes. Complicate. Complication Iya. in the story. Number 3, resolution. Where in the story is solved. Okay, thank you, Johannes Lino. Very good. Okay, I'm sorry. Yeah, it's okay. Yeah, you have brave, yeah, to try to answer the question, and it is good. Okay, generic structure of narrative text, ya, there are 3 parts, ya, ada 3 bagian. First one, orientation, yang mana adalah bagian opening, where the characters, tokoh, time, waktu, place, tempat, are introduced, ya, diperkenalkan. And then harus ada bagian complication-nya, complicate, ya, complicate, sesuatu yang masalah, banyak. Ya, kemudian kalau ada masalah, you are going to have resolution. Ya, masalah artinya ketika terdapat dalam sebuah cerita itu harus diselesaikan. Ya, orientation, communication, and then resolution. Okay, very good. Next. Nah, last one, language features. Ya, when you are learning about narrative text or even if it's just text, ya, you will find about language features, ciri-ciri teksnya. Who wants to try to mention all of them? Siapa yang mau mencoba menyebutkan sekalian, give the explanation, ya, of each language features. Apa saja? Ada yang coba? Ada yang mengangkat tangan lagi? Okay, I will choose, ya. Wait. Widya Cynthia Putri. Widya Cynthia Putri.
Okay, ask you. Jessica Whitney. Yes, Miss. Yes, please mention the language features of narrative text. Dibaca semuanya, Kak? Yes. Oke. Language feature. Yang pertama, adverb of time atau phrase. Last year, 2 days ago in the castle and a jungle. Yang kedua, past tenses are verbs used express in direct statements. Yang ketiga, noun phrases, a beautiful face, a cruel witch, and a hoax temple. Yang keempat, temporal conjunction. Yes. Bentar. Once upon a time. One evening. Suddenly, then it's. Yes. And last one, action. Verb. Yeah. Came, made, wash, and ATC or etc. Ya. Ya, ciri-ciri teksnya tadi ada beberapa. First one ada penggunaan the using of a verb of time or place, kata keterangan tempat dan waktu, dan di sini ada tertera jelas ya apa saja contohnya. Kemudian the using of past tense, penggunaan tenses past tense ya. Karena ini menceritakan kejadian di masa lalu, maka penggunaan tensesnya adalah past tense. And then the using of noun phrase, frase kata benda, artinya kata benda itu tidak sendiri. Misalnya princess, ya, itu kalau istilah kebahasaan princess itu dimasukkan kategori kata benda. Kemudian frasenya akan untuk menjadi sebuah frasa ditambahkan sebuah kata sifat di sini, a beautiful princess, makanya menjadi noun phrase. And then temporal conjunction adalah kata penghubung yang menunjukkan waktu. Contohnya juga tertera once upon a time, suddenly then, one evening, ya. And then action verb, kata kerja, aksi. Kata kerja yang menunjukkan suatu aktivitas atau aksi, ya. Dan sudah ada dijelaskan. Wow, that's the main point, ya. The main points for the top for narrative text ya yang perlu kalian ingat ya, poin-poin utamanya tentang language features-nya, kemudian generic structures-nya, purpose, and also the definition ya. Kalian harus tahu teks itu tentang apa. Okay, until this part for reviewing activity, do you have any question atau pertanyaan? Any question? Bunga? No, Bunga, Naswa, maybe or the other, Arseto, Meru. Any question? Okay, if there is no. Okay, if there is no question, yeah, I'll try to give you information about your next assignments. Ya, ini grup ya, in group, dikerjakan secara berkelompok. Ntar dulu saya cari dulu ya. Wait, this one. Ntar. Wait ya. Okay, do you look new screen on? Do you new slide on your screen? Ada slide baru ya? Yes. Nah, this is your new assignment ya, about also narrative text. And this assignment is get the instruction first ya.
kalian dapatkan dulu instruksinya, dibaca dulu. First one, ya, you can have screenshot, boleh di screenshot dulu karena ini tidak saya share dulu ya di classroom. Jadi kalian atau dicatat is okay. Sebagai informasi dulu tuh. Jadi kalian start from now, you can start to find reference ya, mencari referensinya. Nah, tugasnya make a group consists of 3 or 4 students. Nanti kalian bikin grup dalam satu kelas itu, in a class. Terdiri atas 3 atau 4 orang ya, 4 siswa. Kemudian choose a legend story. Legend tahu, legenda ya, cerita legenda yang kalian cari. Lebih bagus lagi kalau ceritanya itu dari daerah kita juga ya, di Kalimantan Tengah. Especially in North Barito kalau ada ya, utamakan yang di Kalimantan Tengah dulu. Jangan mengambil misalnya yang cerita secara umum yang sering kalian baca, misalnya Malin Kundang, Tangkuban Perahu, ya cari another legend story. And then after that, you are going to make ya the PowerPoint of the narrative text. Kemudian PowerPoint ini seperti ini ya. Nah, kemudian identify setelah kalian bikin ceritanya atau menulis teksnya, tentukan the generic structure ya, susunan teksnya, orientation-nya, complication-nya, resolution-nya, di mana dari cerita tersebut, yang mana ya, dan tentukan moral value, pesan moralnya apa ya, kalian putuskan, kalian diskusikan bersama kelompok kalian masing-masing. And then please ya, insert the picture, masukkan gambar yang berhubungan dengan cerita. Cerita Malin Kundang ya, gambar Malin Kundang tambahkan di situ ya. And then last one, send your work to me via Google Classroom. Batas waktunya sampai tanggal 15 Mei, oh lama ya, 15 Mei habis lebaran ya, 15 Mei 2022 ya. Dan please as a note, do not make the same narrative text to other groups. Dalam satu kelas jangan bikin cerita yang sama. Rasanya misalnya kalau daerah kita ada legenda Batu Menangis, nah itu satu, ada lagi yang lain, Bauku, oh itu cerita rakyat, pokoknya carilah, jangan sama dalam satu kelas ya. Nah, for example, ya, ini saya ambil contoh yang Malin Kundang dulu. Karena cerita Malin Kundang, saya ambil gambar yang berkaitan dengan Malin Kundang, ya ini, gambar apa ya, illustration-nya. Okay, you can put at the beginning of the story, ya, di awal cerita, biasanya gambar dulu. And then after that, the text-nya kalian masukkan. Nah, tadi kan saya minta kalian masukkan generic structure-nya. Maka masukkanlah, tambahkan di sini orientation, masukkan bagian orientation-nya. Biasanya kan di awal, itu gampang. Bisa tambahkan gambarnya, it's okay, supaya semakin menarik. And then after that, nah, masukkan lagi teksnya, isi teksnya, paragraf berikutnya. Biasanya bagian complication, tulis saja, masukkan saja, insert saja, ketik sini complication, ya, until last part itu resolution ya, tambahkan di bagian atasnya, oh ini resolution ternyata ada di paragraf akhir ya. And then ini main itunya, main poinnya ya, ada di moral story. How do you decide ya, menentukan apa pesan moral yang ada di cerita tersebut ya. Ya kalau cerita Malin Kundang apa moral story-nya ya, harus menghormati orang tua, terutama ibu kah, karena sudah memberikan segalanya kepada kita. Oke, untuk assignment ini ada pertanyaan nggak? Kamu bisa screenshot ininya aja dulu. Nah, ya, jadi kalian mulai bisa cari-cari. Dan waktunya juga masih lama, nanti diupload di classroom juga. Any questions? Ada pertanyaan? Untuk kelas 1 gimana, Miss? Kalau X1 ya,
you can consult with your teacher, ya. Bisa or discuss with your teacher, bisa ditanyakan, didiskusikan, konsultasi dulu sama misternya ya. Ya, kalau kata mister samakan, ikuti, kerjakan, karena kan ini sama aja materinya kita ya. Oke, you get what I mean? 10-1. Silakan dikomunikasikan sama gurunya dulu. Oke, yang kelas lain? Any questions? No, very good. Yeah. Yes, Johannes. Do you have any question? You raise your hand. Johannes. Yes. Ya, Miss, Ada, kenapa? ada pertanyaan? No, Miss. Iya. Oh, raise your hand terus. Yeah, if there is no question, now you all of you are going to have a quiz. I will send the link of the quiz. Okay, and then please do the quiz. Nah, nanti juga saya kirim di classroom ya. Bentar. Now, for anyone who have done this quiz, you can screenshot or give the capture of your of the result of your quiz. Di capture ya, nanti kirim di classroom hasilnya, misalnya benar berapa gitu. Okay, let's check your chat column. I give you a link with this link for all of you, and please do the quiz. Ada masuk? Have you got the link? Ya, 10-1 bisa mengerjakan juga ya. It is about narrative text also. Bentar ya, saya juga kirim. Oke, ada ya. Like this ya. Don't forget enter your real name. Masukkan nama kalian yang sebenarnya. Misalnya, ada yang sudah mulai? Mulyani? Ini lagi mulai. Oke, good. Meru? Have you started the quiz? Sudah mulai, Mi. Oke, silakan, let's start aja. Kalau bisa 100 ya. Benar semua. Nah, oke. Ini cepet aja sebenarnya jawabnya.
For anyone who has done your quiz, you can screenshot ya. Pilih salah satu. Ya, screenshot the result of your quiz and then after that send into classroom. Kalau sudah selesai, di screenshot hasilnya kirim ke classroom ya. Dia kabar. Ada yang sudah selesai? Ada Miss, salah semua. Apa? Boleh dicoba lagi ya, karena ini juga saya kasih penilaian juga, bagian penilaian juga. Oh, boleh diulang, Miss. It's okay. Who are you? Siapa nama? Wah, Lino kah? Lino, Miss. Santai jawabnya, Lin. Iya, Miss. Iya, Miss. Siap, siap, Oke. siap.
Oke, Okta. Okta siapa itu? Okta ada di sini. Ada, Miss. Oh ya, mana skornya ini? Oh bentar. Oh bener 5. Oh bisa 10 ya. Victoria. Ah, very good Victoria. Ini saya kasih batas waktu ya di classroom-nya. Sampai 95. Nah, nanti yang mengirim lewat dari itu saya tidak ambil nilainya. Nanti setelah 9 lewat 5, we are going to discuss the answer of the this quiz ya. Yang masih di bawah 75 atau 70, you can try. You can try again ya. 9 lewat 5. X1, ada yang sudah mencoba? Oh, is your score yang 10-1? Kirim kemana, Benar. Miss? Betul semua? Oh, Enggak enggak juga, apa-apa. Yang penting kan sudah dikerjakan dulu, disimpan aja nih resultnya. Dikirim di classroom nggak, Miss? Untuk X1 ya simpan dulu ya, you can save ya di filenya kalian maksudnya. Misalnya ada screenshotnya, nanti kalau sudah ada ketemu Mister, ini hasil ini saya gitu ya, for X1. Asal nambung maksudku. Because you are not join my classroom ya. Ya, yang penting dikerjakan. You don't join, sorry, join. X3 10-3 nggak ada yang ngirim lagi. Nah, X6 Meru ya. Meru berapa? Oh, Meru. Oke. Boleh coba lagi Meru. Ya, nanggung masih. Siap, Miss. Oke, sorry ya. Saya matikan. Atau sudah semua? Have you finished all? Ya, your time is about berapa lagi? 7 minutes ya, 7 menit lagi. Oke, Anissa Al-Jahal for X2 ya. Sudah ngumpul.
X3, 10.3. No one. Okay, Yohanes Lino. Okay, thank you for X6. 10.6 di sini ada siapa tadi ya? Banyak sebenarnya. Fajar, or are you still answering the question atau masih menjawab pertanyaan, Fajar? Anissa Zahra ya, yang ada join. Rendai, Ahmad Rendai. Yes, Miss. Have you finished? Selesai sudah, Bu, Miss. Ya. Tapi benarnya cuman 7 aja, Bu. Oh, yes. Cuman ya 7. Silakan, sudah di screenshot ya, kirim hasilnya. Itu nanti Yes, saya Miss. masukkan nilai juga ya. Yes, Miss. Yes. Karena yang di X5 ini baru Ros yang ngirim. Oh, Ros sudah belum? Oh ya. X4. Belum 4, belum ada. Mulyani? Tujuh menit lagi. Kalau lewat dari batas waktu classroom itu, saya nggak masukkan ke daftar nilai saya ya. Yang ngirim screenshot hasilnya. Oke, 5 minutes more, 5 menit lagi.
Setelah itu ya kita diskusikan jawabannya apa ya. Hmm, and don't forget ya, yang belum mengisi link absen, saya kirim ulang ini, coba diisi dan ketinggalan. Hai.
Ya, oke, time is up ya untuk penguploadan di Classroom. Sekarang we try ya, masih ada sekitar beberapa menit. Kita coba jawab dulu ya pertanyaannya. Sama-sama bisa langsung menjawab atau sebutkan nama siapa yang mau. Start from first question, ulun membaca, ulun dulu menubuhannya tertentu. Ya, number one ya. There is a question, an imaginative story to entertain people is known. Sorry, ini sebenarnya noun ya, ketinggalan n-nya s. Oke, jawabannya apa? Narrative text, Miss. Recount narrative, di situ prosedur. Ada yang prosedur? Kalau masa Upin masuk prosedur ya? Upin masuk cerita hayalan ya? Yang mana ya? Nah, Narrative text, Miss. ya. Oh, nggak ada hasilnya. Oke, nanti dulu. Sekarang second one, generic structure. Yang mana ya? Complication dengan resolution. Oke, this one, let's try. Okay, what tense is used in a narrative text? Past tense. Past tense. What about this one? A story that has been told for a long time by a group of people is known as apa di sini? Folktale. Fun fairy tale atau science fiction? Okay, let's try folktale. Nah, these are the example of fables, except berikut adalah contoh dari fable. Cerita apa itu fable? Tentang hewan atau binatang, kecuali yang mana ya? Red Riding Hood, ya. Red Riding Hood, yakin. Padahal ada segalanya ya. Tapi kalau sudah tentang fable, semua karakternya itu ada, cuman ada hewan atau binatang. It is not the characteristic ya of fairy tale. It is yang mana ya? Fairy tale itu cerita dongeng yang ada peri-perinya ya. Yang mana ya? Yes. Happily ever after. Ada lagi? Talking animals. Coba. Star Wars is a or an blah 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 story. Science fiction. fiction. Oke. Pernah nonton Mr. Bean Holiday? It is folktales, comedy, romance, or legend. Komedi. Kalau nontonnya seru ya. Ini sudah lama sebenarnya, sering diputar di television. Nah, ini ada teks ya, The Legend of Toba Lake, legenda Danau Toba. Nah, pertanyaan ini, these are the characters in the story except tokoh-tokoh yang cerita, kecuali ya. A Beautiful Girl. Semosir ada, Beautiful Woman ada nggak di sini? Oh, ada ternyata. Berarti yang nggak ada Beautiful Girl ya. Iya sih, iya ya. The complication of the story is berarti masalahnya, bagian masalahnya yang utama ya. Apa di cerita Danau Toba ini? Toba was angry at Samosir at the farm. Oke. Apa? Oh, yes, let's try. Kita pilih ini. Gimana hasilnya ya? Yeay, ada yang 100. Ada, saya lihat tadi ya. Oke, yang mau coba silakan. Tapi kalau kamu ngirim lagi di Classroom, I don't take your score ya. Cuman sampai yang 9 lewat 5. Oke, that's our quiz today ya. Oke, until this part, do you have any question? Ada pertanyaan? Before I end this meeting?
No, okay. You can communicate with me via WhatsApp or Classroom ya. You can give your comment ya for your assignment. Tinggalkan komentarnya di tugas di on your classroom ya, bisa ya. Okay, there is no question. I think enough for today ya. Thank you for your attention. See you in other time ya. Have a nice day. Bye bye. Bye bye. Bye. Thank you. Bye bye.